Assalamualaikum kato pangulu, jo bismillah pambuka kalam. Hari baiak katiko elok, kami pasambahkan ramai nan carito. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Manolah sagalo niniak mamak, rang gadang basa batuah, nan di anjuang tinggi, nan di amba gadang. Urek kabake rang baselo, batang kabake rang basanda, daun ka tampek rang balinduang. Banda urang kami bandakan, banda urang tangah koto, kaba urang kami kabakan. Jikok salah tolonglah sapo. Kami barandai nan jo carito, antah sanamo jo urang siko, antah sagala jo urang siko, rila jo maaf urang bari. Kami nan datang dari tanah tapanca, dari grup randai Bungo Kakambang. Carito banamo Panglimo Gagak, duo jo diri si Reno Dila. Pihak di kami anak randai, itulah carito nan ka kami bawakan. Samo tadanga baritonyo. Anau ketek, anau lamo, jikok tinggi tolong duduakkan. Kami ketek tolong datang, jikok salah tolong tunjuakkan. Anak urang talang batagak, pandai basangguah lipek tigo. Elok randai dibaok tagak, buliah nak sanang panonton kito. Up! Dua! Tau! Dari sini konversi lagi. Tau! Tau! Dua! Up! Dua! Up! Dua! Up! Dua! Dua! Yau! Dua! Dua! Yau! Sa! Hei! Hi! Hu! Sa! Hi! Hei! Sa! Hei! Sa! Hu! Sa! Hei! Sa! Hei! Sa! Hei! Hi! Yau! Dua! Up! Dua! As! Up! Dua! Dua! Up! Dua! Yau! Dua! Dua! Yau! Sa! Hei! Yau! Sa! Up! Sa! Up! Yau! Ya! Ya! Dan, Ya! Dan dari Panglimo Gagah. Ya! Gagah. Ha. Ya. Yau! Ja. Up. Ja. Yau. Ja. Hei. Hi. Hu. Ha. Hu. Hi. Hei. Ha. Hu. Hi. Hu. Ha. Hei. Hi. Hu. Ha. Hei. Ha. jo galang sampik. Kamarilah kalian kaduo, di bilik ado. Ampunkan kami, Tuan Panglimo. Ampun baribu kali ampun. Ditakuakan kapalo nan satu, dimuliakan rupo nan duo, maminta ampun. Tuan gantuang kami ka tinggi, Tuan buang kami ka jauah, Tuan juo nan ganti. Apo ko sabab karanonyo, mangkonyo kami Tuan panggia, ado ko kami salah di diri kami. Dek Tuan tolong tarangkan malah, nak sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro, alah sanang hati Tuan. Malah taleman jo galang sampik. Tantangan kalian dari pagi, iko kalian dari pagi. Tangan kalian dari pagi, tak tentu lagi dari pagi. Indak doh musuah nan manyarang, indak doh dubalang nan rapi-rapi, indak doh parik nan alah rangkak, indak doh pulo rando nan alah mati. Dalam samalam tadi, dek surang duduak samano, iyo takana di badan diri. Lah 3 tahun lamonyo kito indak baranak, malu kito surang banyak. Cakak nan indak babalesan, tapuak nan indak batimbalan, sinan sakarang sini nangko. Dek iyo takana nak baralek, baa pikiran dek kalian, pulang pun. Ampunlah kami dek Tuhan, di bawah selo kabasaran, di satantangan kasubuahan, satitiak indak kami larikan, sabarih indak kami lupokan, satuju kami kasubuahan. Mandanga rundiangan dari kalian, sajuak rasonyo dalam ati, sanang rasonyo dalam pikiran. Kalau baitu kato kalian, pakan datang kito nak baralek di ari Sabtu malam. Karajo elok dibanyak, nak jadi tibo. Karajo buruak kito abaikan, antah di tibo, elok, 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 elok. Tuan Kanduang Panglimo Gagah, kalau baitu kato Tuan, kok iyo alek nan dimulai, nak tantu galanggang ka kami pacang, nak tantu karajo ka kami lakukan. Dek Tuan tarangkan malah bakeh kami, nak sanang dalam hati, sajuak di dalam pamikiran, rundiang bapulang. Kalau baitu kato kalian, iyo pulo. Karajo bakeh kalian, tugas dibagi masing-masing. Ibo di diri si Datuak Leman, awak ka manjadi juaro. Ibo di diri si Galang Sampik, awak ka manjadi jago. Tapi samantang kampung baitu, danga kalian. Ibo di diri si Datuak Leman, awak ka manjadi juaro. Tahu di angin nan barambun, tahu di ombak nan basambuang, tahu di susuak sisiak katiak, tahu di cakak nan kakanai, tibo di cakak nan balari. Tibo di diri si Galang Sampik, jadi janang tangah galanggang, muluik manih sinan murah, budi baiak paso katuju, pandai mananai jo maminang, kok lah ado alek nan datang, tibo maso. Tambahan karajo bakeh kalian, lah tibo di ari nan baiak, layangkan surek dalam kampuang. Patik panggia kalian panggia, patik undang kalian undang, nan jauah buliah nyo tibo, nan dakek buliah datang. Alah ka jaleh kalian. Kalau baitu kato Tuan, sanang rasonyo hati kami. Basabalah Tuan mananti, nak kami caliak anak nan tibo, alah ka sanang. Kalau baitu kato kalian, basabah malah. Tuh. Bas. Tuh. Ai, oh, bas. Ja. Op. Tuh. Jau. Ka, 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 ai, oh. Jau. Ja. Bas. Ado rundiangan. Makonyo Jelai datang kamari. Uyuah dipulai sarang samak, mati ditembak. Takicuah dengan digadang, ayam sikuah. Basuo bana, janyo bulan-bulan mantang, janyo bintang, janyo nina bulan, janyo denai. Digabungnya juga danggar di Hah? Dibagi-bagi yang iko, yang iko. Jikok baitu kato girang, lah sanang bana dalam, sajuak dalam. Kini baitu malah lai, samantaro hari balun panjang, samantaro balun ambo denai nak pai. Up! Dak! Ai! Dau! Dak, dak, dak. Has! Tu! Up! Tu! Yau! Adiak kanduang si Renang, lah payah denai. Bukik tinggi denai, lurah dalam denai. Nak picaran ayah tabik, nak ulang puncak. Di siko ni lah. Adiak kanduang si Renang, usah adiak baru, angin indak dari, denai tadanga urang baru, di mano urang baru. Adiak kanduang si Renang, jarek samato sapadan, impapek kumanang gadang, sumarak anyo parang, pamain mato. Bukan denai kamari sajo. Siti nari sapadan, bukan denai kamari sajo. Ladang mukasih. Nak duo pado, tangan sebelah. Singkarak pado, di tarak ateh. Urang alah tampak, kandekan, jinak alah. Adiak kanduang si Renang. Usah adiak singgah dalam tangguang. Adiak kanduang si Renang. Usah adiak batuju, indak ko adiak dapek kaba. Iyo adiak lah dari pinang ka mamak Dila. Pacukupan tutunan tigo, di bulan datang kaba. Tapi samo mantampung bak itu, danga dinilah sabuah. Urang mamikek urang kan, kanai jo kuciang. Urang mamikek balamang, denai mamikek jo angin tarang. Adiak kanduang sirena, usah disingguang ka rantau piang. Anak urang Koto Maranti, nan barumah di Padang. Kandak den Panglimo Gagah, pantang diambek. Anak urang Tanjuang Baruak, barulah. Tuan mamikek jo angin tarang, balang nak jo. Adiak kanduang sirena ni lah. Usah adiak. Usah disingguang ka rantau piang. Anak urang Koto Maranti, nan barumah di Pariaman. Kandak den Panglimo Gagah, pantang diambek. Adiak kanduang sirena ni lah. Indak kok adiak dapek kaba, iyo kok adiak lah denai pinang ka mamak Ina. Pagugu nan tigo, di bulan datang kaba. Denai dak namo kanai bak nangko. Denai bari kaba mamak Tinilam, tangguang resiko di Tinilam. Anak minta, anak minta, anak siniang, anak minta. Denai bari kaba mamak Tinilam, tangguang resiko di Tinilam surang. Denai bajalan. Masih 26 menit. ternyata gimana cara otomatisnya si Surya. Otomatis dia satu kedua ini ndak tahu juga dia. Aku telepon tadi. Emang harus berhenti, pindahin. Otomatis penuh dia. Masih ada 20 menit lah. Angkat ya. Hah? Jikok itu nan tajadi, tabak api, oh. Basuo bana. Kasariak, kapalang. Iyo, sariak, kok indak sikok. Dinaikan dulu. Dinaikan dulu. Apanya? Yang bawah itu. Ya. Dinaikan. Kita anu aja. Kita naikkan aja sekarang. Siapa yang kosong? Standby dulu satu. Ambiak anu dulu, An. An. Beko pas mamindah tu standby pakai iko siap.